Bisi 70 jora romwi satok pitok khlaijakmani 2023 Bidhan Sabha chongmario oboni phirokmung rwnai Tiprasarok. Ani je tongmani joto phalwi rwbainai, phiyaba BJP, Congress tei CPIM ni yago nahar glak khoksa puisa. Thwinani nangkhe thwinai, phiyaba dophabo compromise khlai glak. Pha salo Agartala Town Hall nogo luajijak Tipra Women's Federation ni Field ni conference pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bubagra! Chini imang! Bubagra! Chini thinang! Bubagra! Chini imang! Bubagra! Chini mukhang! Bubagra! Jotoni thinang! Bubagra! Jotoni khubo! Bubagra! Jotoni thani! Bubagra! Agartala bo! Bubagra! Delhi o bo! Bubagra! London no bo! Bubagra! Sara biswa o! Bubagra! Chini thani! Bubagra! Chini khugo! Bubagra! School college! Bubagra! Pha salo Agartala Town Hall nogo luajijakmani Tipra Mothani bwrwi bodol, Tipra Women's Federation ni haste beremni field ni conference panda. Conference panda chengnani swkang Agartala Astabal thwng nokhlani simi himbotok khlaikha TWF ni ojama jwksong. Astabal thwng nokhlani simi Agartala Town Hall bwskang jora khlaijakha rally. Rally no twi dulkha TWF ni kwtal achuphang Swapna Debbarma. Tini hingka hingkai chwng TWF Central Committee ni one day conference wngnai. O conference no nuksawi no chwng sudu conference hall o simi khlaiya, chwng rally bo kisa phunuknai. Tamni himale chwng Greater Tipraland, o Tiprani Tipra bwsarok Greater Tipraland sanwi tongo. O Tiprasarokni traditional dress, bongni dress kanlaiwi nai chwng tini oro o Tripurani rajdhani Agartala o kisa kapiri rinani muchungo. Chini dress no phunugwi nai hinwi nai. Jotono pakri sorwi phaidi, jotono janjani dress kanwi phaidi hinwi sama baino chini bwrwirok naithotok khai janjani dress kanwi phaikha. Chwng oro o Astabol ni hoite chwng oro ni chwng rwana rilainai. Chwng kebo swngo norokni borok rok bwswk bangnai hinwi swngo. Kintu chwng borok bang rinani ya. Borok bang rinani thangkha hwnkha hwnkhe chwng o Astabol moidan no chwng beglai ri mankha mun. Kintu beglai rinani ya. Chwng just chini oro conference o chini traditional dress kanwi nai chwng Greater Tipraland sano abono phunuknani bagwino o Agartala o kisa kapiri phunuknani bagwino oro simi chwng Astabol ni simi chwng kisa rally phunuknai chini o dress rokno chini culture rokno kisa phunukna langa rok phunuknani bagwi nai. Oro ni hoite Astabol ni hoite chwng oro riwi ongkhorwi chini bubagra bo chini rally o tongnai. Yango Rajdhani Hotel twi khai Mora Chomni twi khai chwng yango thangnai Women's College twi khai nai chwng oro bo town hall o hapainai. Town hall o hwnkhe chini main program wngnai. Town hall o chini main program o chwng obono chwng narakha, chwng oro bisi kok kebono kok sariya, bubagrano chwngno adesh nirdesh rithung, bini adesh nirdesh hisabeno chwng palon khlainai, chwng bubagrani warriors rok, chwngbo bwrwi simi, chini bwrwini shokti phunuknai chwng. Chini bwrwini shokti phunuknai, bobo shokti himale chwng obo chwng agi chwng saimano, rajani hoite chwng nugo, ebong 140 number rani bo, bobo juddo khai, juddo joy khaima rok nugo. Chwngbo tabuk bubagrani senapoti hisabe, bubagrani warriors hisabe chwngbo bubagrani juddo o nongkhorlaikha. Chini traditional dress kanwi bubagrani je juddo ni agenda wngkha, obo khe Greater Tipraland. O Greater Tipraland manya sak porjonto chwng TWF rok kuno dino achugwi tonglak, chwng kuno dino uklogo unsruglak, unsrumang unsrumang chini phikung walo nangwi thangkha, chwng tai unsrunani jaga kwrwikha, tabukha chwng asa aguglai sinai, o bwrwi rok kuno dino phano chwng achuk tai tongliya, chwng sudu tabuk rajnoitik, tabuk chwng saimano gonotontro jug, rajtontro jug paio, gonotontro jug happaikha. Gonotontro jug mane no rajnoitiko kwlaijak. Rajnoitiko kwlaijak mane bwskangni Bidhan Sabha nirbachon phainai, bwskangni village committee nirbachon phainai. O village committee nirbachon, chini Bidhan Sabha nirbachono bo chwng bwrwi rok bo japi kwlai sinai, obono tini chini swmai tongnai. Hinkhe chwng sal kolokma jora romoino, chwng sal kolokma jora romoino nugwi mankha je chini Tripura hano hamjakmungni bisingtwi lukurok belaino khatungmani bisingtwi bubagrani thani je o chini o manthai sokthaino sanmung naharwi tongo hinwi. Hinkhe tamo kha khai turuk turuk o chini o manthairok mukthang da wngno hinwi. Ao, chwng onek rajnoitik khlaikha, rajnoitik khlaiwi no tabuk mwswk jora chwng o ADC no, tamhinani abo kaisa rokha kobos hai. ADC wngkha chini TTAADC wngkha kaisa rokha kobos hai chwng mankha, abo bo kaisa phosol je ancholik dolni, ancholik dol khlaiwi no chwng o rokha kobos no mano, obo wngkha chini rokha kobos. O rokha kobos no nasigwi no tabuk chini jara Tiprasa hin tongnai rok, next generation no wansuknai rok, minority wng tongkha chwng, microscopic minority wng tongkha, chwng alada raijo nangsinai, Greater Tipraland marinai hinwi nai bubagra je wansukmani, bubagra bo wansugo chini Tiprasa rokni thinang kusung kusung tongthanani bagwi, tongthai ri kwlangnani bagwi bubagra bwchai phaimani jora, bubagrano jotono logi rinani bagwino sara Tripura raijo o no BJP, Congress, CPM hinlailiya, oro o phaiwi IPFT bo hinlailiya, IPFT ni borok porjonto, MLA rok porjonto bubagrano logi rinani bagwi nai baddo mankha, obo success wngnaino, Greater Tipraland mannaino. Norok nugwi mannai. Rally paimani yagulo Agartala Town Hall nogo khlaijakha conference panda. Pandao naroi okra wngwi manjakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, manjakha MDC Rabindra Debbarma, TWF ni President Swapna Debbarma, TWF ni ojamajwk Monihar Debbarma, TWF ni tangphang Budu Lakshmi Debbarma no khobwi TWF ni khorok chinwi tangphangjwk song. Pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma saka, bisi snichi jora romwi satok pitok khlaijakmani 2023 Bidhan Sabha chongmario oboni phirokmung rwnai Tiprasarok. Ani je tongmani joto phalwi rwbainai, phiyaba BJP, Congress tei CPIM ni yago naharglak khoksa puisa. Thwinani nangkhe thwinai, phiyaba dophabo compromise khlaiglak hwnwi. और एक बात रेजोल्यूशन में रखो, बुबागरा, अगर सब नेता भी, सब तो नहीं, लेकिन अगर कोई भी नेता तिपरा मोथा को छोड़ के, थानसा को तोड़ के, ग्रेटर तिपरालैंड के अगेंस्ट रंग लेके चला जाता है, तो बुबागरा चिंता मत करो, आज हम सब तिपरासा लीडर है, कोई दो तीन लीडर तिपरासा को चला नहीं सकता। आज सब बुरुई लोग लीडर है, आप लोग रेजोल्यूशन पास करके बुबागरा को दो कि हम लोग अपना रास्ता से नहीं हटेगा, हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। और बीजेपी हो, सीपीएम हो, कांग्रेस हो, बहुत रांग है उनके पास, उनके पास बहुत पैसा है। पैसा दिखाकर, लॉलीपॉप दिखाकर हमको कुछ भी करे, इस बार 2023 में थानसा को नहीं तोड़ेगा, फाइट करके दिखाएगा हम लोग। फाइट तो करना पड़ेगा। फाइट तो करना पड़ेगा। और ये फाइट, ये आपका फाइट नहीं है, ये नेक्स्ट जनरेशन का, आपका भविष्य का फाइट है। ये फाइट सिर्फ दो तीन आदमी को मंत्री बनाने के लिए, एमएलए के लिए नहीं है। ये फाइट अपना हा के लिए है, ये फाइट अपना भविष्य के लिए है। और बुबागरा हमेशा फाइट नहीं कर पाएगा, बुबागरा हमेशा फाइट नहीं कर पाएगा, लेकिन बुबागरा इस बार अपना घर बेच देगा, महारानी का जो सोना है, जेवरात, वो बेच देगा, अपना सब कुछ बेच देगा, लेकिन बीजेपी, कांग्रेस, सीपीएम से एक रांग भी नहीं लेगा, अपना तिपरासा फाइट करके जिताएगा। 70 साल का अत्याचार का जवाब 2023 में हम लोग दे के रहेगा। आप लोग रेडी है कि नहीं? Are you ready? तो बुबागरा भी रेडी है। अगर कोई लीडर बुबागरा के संग रहता है या नहीं रहता है, आप लोग अगर बुबागरा के साथ है तो one last fight करके रहेगा। आप लोग टीडब्ल्यूएफ लोग, लोग बुबागरा को सुरक्षा दो, बुबागरा अकेला है आज। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ तिपरासा को कुछ देना है। ये मेरा ड्यूटी है, ये मेरा कर्तव्य है, ये मेरा हा है, ये मेरा ग्रेटर तिपरालैंड है। Once again, धन्यवाद, thank you, belai belai no hambai, आपने चांस दिया। अभी मैं खुमुलुंग जाऊंगा। रविंद्र बाबू, belai belai no hambai, आपने बहुत हेल्प किया। Pandao Congress bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha Brahmasora Kolai parani bwrwi bodolni adongjwksong. Borokni yago bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha TWF Mothani adongjwksong. Rajakhor Agulini simi Shilpi Krishanu tei Omitni kokthum, Chini Khorang.